Habidere und schee, dass ihr widder do seid's zu Minecraft. So, mir brauchen jetzt do mol für des Stickerl do, brauchen mir Erden. Dann is so die Überlegung, wie ma do den Berg noch opasst, wie ma's do hinten noch opasst, ob ma dann do so Vierer macht her. Des müssen ma uns alles mol anschauen, wie ma des genau machen. Aber jetzt geht's erstmal um des do herum. Und dann da ich mol Richtung Maueranfang schauen. Es is fast gar nix mehr do von der Erden. Des is interessant. Des hätt ich jetzt net gedacht, dass doch schon so viel weg is. Ah, es wird sogar Nacht, okay. Ich weiß net, momentan fangen immer die Folgen an, wenn's Nacht wird in Minecraft. Weiß aa net so ganz. Okay. Wollen ma do hinaus? Mir grad aufgefallen, des is sogar noch so do gestanden, ohne alles. Okay. Oh, dieses little. Okay, ich muss jetzt kurz schauen, wie des heißt. Weil ich glaub, des muss jetzt einfach mol außer do aus dem Ding. Sorry. Aber des hat jetzt sein müssen. Is einfach immer zu laut und immer am Übersteuern. Ich weiß aber net, warum des so is. Jetzt macht ma do auf alle Fälle mol e bissel auffüllen. Ich weiß jetzt aa noch gar net, wie ma des genau do richtig machen. Oh. Ich bin schon widder kurz davor, dass ich glaub, dass es net langen wird. Was ma jetzt mit Auffüllen machen. Kann schon widder knapp werden. Aber schauen ma jetzt mol. Ja, ich weiß aber noch net so genau, wie ma es machen. Sprich Mauer und Berg und so. Aber ich glaub, dass ma jetzt einfach mol so e bissel terraformen müssen, dass ma überhaupt mol machen können. Weil wenn ma do net jetzt langsam mol e Shape dann reinbringen, dann können ma ja net mit der Mauer anfangen. Der Weg is jetzt gegangen, weil mit dem kann ma dann schon widder viel anpassen von die anderen Seiten. Ja. Ja, ja, ja. Gehen ma mol do vora. Okay, okay. Ja, ich hoff, das reicht. Weil ich hab kaa Lust, dass es net reicht, weil des dann immer blöd is. Vor allem, da ma bloß noch 9 Stacks drin haben jetzt halt. Es gibt schon widder fast so e Feeling wie damals mit der anderen Seite, wo ma nix mehr ausgefüllt gehabt haben, sondern einfach bloß noch einmal oben drüber, dass ma do hinbauen können. Und do haben ma aa lang nimmer so viel Mühe gegeben. Mit natürlich ausschauen so stark, wenn ma do viel gebaut haben. Boah, vier Stacks noch. Ganz schwierig do. Ja, also haben ma schon widder e halbe Woch hinter uns. Des is manchmal krass, wie schnell des geht, ne? Aber ja. Hoffen ma, dass es jetzt halt wenigstens entspannter wird, die restliche Woch. Also, ich darf jetzt mal diese Ebene da abbauen. Ich find, die braucht ma eigentlich net. Das is so. Darf ich vielleicht den Berg aa noch e bissel abtragen dann. Aber dieser eine Ding da drauf, das stört mich schon länger jetzt. Da passt einfach net so richtig. Weescht schon, wie viel Katzen sind denn da bitte, Alter? Ey, es muss doch wegen der Dingfarm sein, dass da so viel Katzen rumrennen. Das kann doch net sein. Das is ja crazy. Das is ja richtig crazy. Ma kann jetzt natürlich dann da dann aa noch en Turm herbauen. Dann sagt ma, ma macht dann da so en Turm, da wo dann da die Mauer umgeht. Und dann geht dann da die Mauer her oder so. Oder ma macht da vier die Mauer. Aber ich darf wahrscheinlich die Mauer eher in die Richtung so machen, dass es dann da vorm Zaun entlang geht. Oder anstatt dem Zaun. Sprich, die Mauer geht dann da viere. Wart ma schon wieder da, ne? Nimmt ma da bloß noch en Weg, oder? Ma sagt, dreimal oder da, dann wär ma da und das schon wieder gehen. Dann kannst du da so e Tor herbauen und dann war das außerhalb. Und dann darfst du wahrscheinlich da nochmal so viel sehen, gell? Ja, das mit der Mauer müssen wir uns nochmal überlegen. Aber jetzt schauen wir nochmal kurz den Turm auf, hey. Schauen wir mal kurz den Turm und schauen, wie weit das ma da überhaupt sieht von da oben aus. Weil es geht eher drum, ich baue jetzt da vorne den Turm hin, dass dann an sich keinen Sinn ergeben hat. Das ist jetzt ja kein Schloss oder so, das ist einfach bloß Privatgelände, sag ich jetzt mal. Das sieht man schon weit, ne? Sieht man schon weit. Aber man merkt auch, wenn man da noch mindestens da mal so umgeht, also dass man da so einen Gegenschwung zu dem Weg macht, dass das ein bissel besser passt. Dann schaut das schon mal besser aus. Da lassen wir es halt, weil da ist dann gegnerisches Gebiet, sag ich jetzt mal. Okay. Okay. Danke, danke. Genau, dann zeichne ich dir mal so ein bissel um, wie ich mir das gedacht hab. Ja, das Problem ist halt jetzt, weiß nicht, sollen wir da vielleicht wirklich nur jetzt halt mal so anzeichnen auf der oberen Ding. Entschuldigung. Boah. Da redet's mich weg. Ah, da ist ja die Ding da drunter, gell? Da ist ja. Da ist ja unser 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. No. Ja, mal so ein bissel anzeichnen, wie's dann mal ausschauen könnte. 1, 2, 1, 2, 1. Ey, ich muss jetzt aufhören, weil das einfach noch umbauen ist so ein bissel stark irritierend dann noch. 1, 2, anschauen. Muss ma sogar fast noch früher anfangen. Okay. Dann fangen ma einfach weiters. Gehn ma da aa noch e bissel, braucht ma ja net so ausschweifend sein mit dem Ganzen. So, ich daat dann da einfach schon so umgehn. Also schon, dass ma dann einfach sagt, ma macht da zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Machen ma da eins, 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 zwei, eins, eins, zwei, eins, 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 zwei, eins. Und mal kurz meinen Rucksack absetzen. Dann legen ma uns schnell her. Macht ma e Schläfchen und dann geht's am nächsten Tag wieder weiter. Ich muss schon sagen, der Backpack is an sich schon cool. Aber ob's so Sinn macht. Jo, viel besser. Und jetzt machen ma da e bissel länger als. Genau, dann machen ma jetzt eins, zwei. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Jetzt werden ma da wieder drastisch kürzer. Eins, eins, eins. Ja, dann geht des da um. Genau, da gehn ma dann, des tun ma dann aa noch e bissel anpassen. Dann passt des besser. Mal schauen. Soll ich fast jetzt mal erst so machen. Genau. Ja, obwohl. Obwohl. Gehn ma schon e bissel weiter viere. Ohne dass des jetzt da so extrem ins Gewicht fallt. Gehn ma da schon nochmal so e bissel weiter um. So, eins, zwei. Eins, zwei, eins, eins, zwei. Eins, zwei, eins. Eins. Schauen ma mal. Ja, des is viel besser. Genau. So, eins. Bei dem is dann so e bissel e Eck ausgraben. Aber wenn ma des vielleicht letztens erst voll gemacht haben, Awwer ich brauch halt den Platz, dass ich do seh, wo ich eigentlich hiebauen möcht. Also, ich weiß net, wo ich hiebauen möcht, awwer wie der Weg do oder die Füllung do dann sei soll am besten. Wenn ich sag, ich möcht dann do ankomme. Wieder so, eins, zwei, eins, eins. Kann ma do schun so e bissel. So, wie schaut jetzt das aus? Das Eck, das muss ma e bissel anders mache. Schaut einfach net so gut aus do. Is einfach zu steil gewesen, gell? Wenn ich das richtig seh. Das muss noch e bissel. Bergab dran. Der is immer e bissel schwierig, den richtigen Punkt dann zu finden. Ja, viel braucht's aa net mehr, gell? Wie ma sagt. Do kann ma dann schun so mache, oder? Ja. Hätt ma jetzt net so viel wegreißen müssen, awwer ich denk ma immer, lieber hab ich zu viel weggerisse, als wie dass dann uff emol net reicht. Viel sehn dut ma do eh net, dass do was weg bin, wa? Dann mache ma do jetzt wieder voll do herum. Mache ma do wieder voll, was ma do weg do haben. Gut, dann gehört do jetzt halt aufgefüllt. So, jetzt mol. Das kenne ma ja schun, das haben ma schun mehrfach gemacht inzwischen. Terraforming is halt oft aa e bissel faken, wie die Landschaft is. Damit's ungefähr so ausschaut, wie ma's sich vorstellt. Weil ma kann zwar unendlich Erden jetzt halt herstellen. Ja, kann ma, aa wenn ma's net glaubt. Ma braucht bloß Cobble, glaub ich. Ma braucht zwo Erden und zwo Cobble. Und jetzt mol, wenn ma dann die Erden platziert, also mit dem Haken abtut, dann kriegt ma danach wieder normale Erden raus. Weil Ackerboden normale Erden is. Also du machst grobe Erde mit die Steine. Und dann, ja, dann kriegst du halt danach wieder Erden raus. Könnt ma alles könnt ma das automatisieren, wenn ma irgendwie so Sachen hätt, die wo automatisch craften und abackern kannten und so. Was die ma net mehr darf, wo net, das is ja net mehr. Ja. Das is halt dann immer so ein Manko. Das ist ein Manko. Kann ma do rum wenigstens e schöne Pferdekoppel bauen und so. Also do unten mein ich jetzt. Do kann ma zum Beispiel den Berg so e bissel auslaufen lassen mehr. Dass das jetzt net ganz so doof ausschaut und so komplett grad einfach, ne? Aber ich glaub, mir brauchen mol wieder Projekte, wo ma irgendwas abbauen müssen. Irgendein Berg oder so. Ich hab do, glaub ich, eh schun so e bissel was im Auge. Auf der Rückseite von unserm Haus. Do, wo unsere Nahrungsfarm haben, irgendwo do hinten. Dahinter der Berg, der is ma e bissel zu, weiß ich net. Das do hinten möcht ich ungern weg tun. Aber wie ma do schun sieht, das wird schun richtig gut jetzt. Das kann ma eventuell, das kann ma noch weg tun, gell? Dann kann ma do so, wo kann ma so vierer gehen? Do kann ma en Miniturm bauen. Do vorn. Jetzt holen ma uns nochmal schnell Erden. Jetzt tun mer nochmal schnell erden. Und dann kenne mer normal wenigstens das fertig ausfüllen. Dann schaut das schon mal nach einer fertigen Ebene da aus. Dann haben wir auch das Problem nimmer. Wem? Der hat den erscht gelangen. 8,6 wird doch den erscht gelangen. Oder? Oder nicht? Aber schon, ich glaub schon. Das da kenne mer dann auch noch ein bissel ändern, fällt mir gerade auf. Dann passt das auch wieder besser. Passt das wieder. Passen. Ich weiß nicht, soll mer a Baumallee um das Ganze machen, also um einen Weg rundum oder nicht? Das frag ich mich auch schon länger. Früher war das mal so ein Ding bei mir. Wir haben so Bäume um Wege gebaut. Weil hat bestimmt jeder gemacht, weil es einfach besser ausgeschaut hat. Bäume, Laternen, lauter so Sachen. Ja, früher. Das ist jetzt schon wieder über 10 Jahre her oder so. Selbst bei mir vergeht Zeit wie nix, ey. Das ist echt krass. So, da. Hast du jetzt entschieden, doch herum zu sein, Herr Schwein? So, da, das noch. Das macht mer jetzt auf alle Fälle heute auch noch fertig. Diese Erdplantage da. Wie gesagt, ich bin immer am Überlegen, ob mer da Bäume herpflanzen oder Baumfarn hermacht. Aber ich würd's fast besser finden, wenn mer da herum einfach dekorieren alles so, dass es dann schön ausschaut. Und auf der anderen Seite halt dann die Baumfarm ist, die wo mer dann wohl früher oder später ja auch umbauen werden zu einer Nicht-Baumfarm. Ja. Es wird schon wieder Nacht. Beim Aufnehmen wird's immer Nacht. Ja. Ich tu mir noch schnell ein paar Fackeln her, gell. Ich möcht bloß nicht, dass da unnötig Mobs spawnen hier unten. Kennt's ja. Meine Pappenheimer. Gut. Gut, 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 gut. Ah, einfach praktisch so. Bim, bim, bim. Ja, gehen wir nochmal schnell pennen, gell? Gehen wir nochmal schnell pennen. Und dann machen wir das nochmal flott fertig. Und dann passt es auch wieder. Ich sag halt echt oft dann, gell? Und dann. So. Ja, wie gesagt, ihr dürft mir immer noch gern ein Abo da lassen, immer noch gern einen Kommentar da lassen, Vorschläge, was wir machen sollen, was wir machen könnten. Also sollen entscheiden wir nie, was wir tun. Aber ihr könnt gern Vorschläge bringen, was wir einer da können in die Welt, was wir einerbauen sollen, könnten. Was ganz cool war, wenn man so als Insider dann da hat. Mehr irgendwie Untergrundkatakomben oder irgendwas baut, da wo man nur, wie man es im Let's Play gesehen hat, dass man weiß, dass es da hingeht. Ein geheimer Tunnel, geheime Mine oder so. Also, ich mein jetzt cool baut die Mine, nicht so, oh, da ist voll die Mine. Da kann ich voll farmen da. So mein ich jetzt nicht, sondern eher so dekorative Mine. Das ist schon wieder das letzte Stack. langt halt widder safe net. Jetzt wenigstens für des abzudecken, oder? Wenn ma do net owwe kann. Ja. Crazy. Crazy, crazy. So, wie schaut jetzt des do herum aus? Schau ich mol vun ganz herum. Do fallt ma grad ei, des do. Wollt ich aa schun lang mol abreißen, ne? Diesen Berg, den müsst ma aa noch verbessern. Den möcht ich jo schun lang nimmer so steil aa haben. Also, beziehungsweise do herum halt nimmer so haben. Do möcht ich noch e bissel ab do, dass es do besser passt. Jetzt könnt ma eventuell des do unten voll machen. Aa wenn des net so fei ausschaut, was ich dabei hab. Nö, des reicht widder net. Um sechs Blöck reicht's net. Ja gut, is ja aa wurscht jetzt. Schauen ma uns des nochmol do richtig an. Okay, des schaut natürlich auf der Kart jetzt ultra groß aus dort. Aber des werren ma schun verwerken, da dem so in dem Platz. Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo, lasst e Like do, helft mir, macht eich nix. Also, Arrivederci.